Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa iyyakum fid dharain. Al-ijtihadu tawi iku ijtihad. Fi hadha daurin dalam iki ubengan. Al-ijtihadu tai kangaran ijtihad iku badlul juhdi, nyerahaken kekuatan, istimbatil hukmin dalam amri ngetoaken dalile hukum asyar'i kang bangsa syariat. Mimma saking barang i'tabarahu kang milang-milang ing ma sapa asyari'u syari'. Syari' niku nggih hakikate Allah, janjine kanjeng. Dalilan ing dadi dalil wa huwa utawi ma iku kitabullahi, kitab Allah. Wa sunnatu nabihi lan sunate nabine Allah. Wa wa utawi istimbatul hukmi iku nau'ani ana rong werna. Bab niki menjelaskan tentang ijtihad pada periode sahabat-sahabat besar, yang dimaksud periodenya sahabat-sahabat besar. Sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Al-ijtihadu badlul juhdi fi istimbatil hukmi syar'i. Yang namanya ijtihad itu adalah mengerahkan kesungguhan dalam mengeluarkan hukum syar'i. Dari apa-apa yang dianggap oleh syari'. Oleh syari' itu ya hakikatnya oleh Allah sebagai dalil, hal yang dianggap atau yang dianggap oleh syari' sebagai dalil itu ya kitabullah dan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Ijtihad itu ada dua macam, atau istimbatul hukmi atau ijtihad itu ada dua macam. Bahwa nau'ani. Al-awalu taikang awali ku akhdul hukmi ngalap hukum. Min dhawahirin nususi saking biro-biro dhahire biro-biro nas. Idza kana ing dalem marikalane ana apa mahalul hukmi panggonane hukum iku mimma saking barang tatanawalu kang merkole ing mah apa tilkan nususu mengkono pira-pira nas. Pengertian yang pertama, ijtihad itu adalah mengambil hukum dari zahir-zahirnya nas. Apabila hukum tersebut diperoleh dari nas-nas tersebut. Asane utai kang kaping pindho iku akhdul hukmi ngalap hukum mimmakulin nasi. Saking perkara kang ten temu ngakal saking nas. Biang kana kelawan yen tono niku linasi kadue nas apa ngilatun ngilat. Musarrafun kang den pertelaken apa biang ngilat. Au mustambatatun utawa den toaken dalile. Wa mahalul hadisati utai perkara kang anyar teka iku mimma saking barang
yujadu kang den temu fi dalem maapa tilkal ilatu mengkono-mengkono ilat. Wa nasu tawin nasiku layas miluhu ora mengku apa nas ing mak. Wa hadza utawi ki asani wa yuhadza iku al ma'rufu perkara kang den kenal. Kias kelawan kias. Pengertian istihad yang kedua adalah mengambil hukum dari makulnya nas. Dari makulin nas. Jadi dari apa yang terkandung dalam apa istilahnya? Dalam nas itu. Dari apa yang dinalar, dari apa yang dinalar dari nas itu. Karena nas itu mengandung ilat yang menerangkannya, atau ilat itu dapat diketahui dan tempat kejadian yang di dalamnya mengandung ilat juga. Sedang nas itu tidak memuat hukum tersebut. Istilah yang seperti ini biasa disebut dengan istilah qiyas, dikenal dengan istilah qiyas. Jadi menyamakan ilat antara ilat yang ada dalam nas dan ilat yang ada pada mahalul hadisah. Kana ono bal istimbat bidzalikal asrin dalam mengkono mongso aniku kasiron perkara kang cupet ngalah fatawa ing atase pira-pira fatwa yuftiha kang awe fatwa ing fatawa sapa man wong suila kang den takoni sapa man fi hadisatin ing dalem perkara kang anyar teko, perkara kang anyar teko artinya peristiwa. Walam yakunu lan ora ana sapa man ora niku ya tawasauna gawe kajembaran sapa man. Weta gril masaili ing dalem netepaken pira-pira masalah wali jabatilan jawab. Anda saking masail balkanu balikono sapa man iku yakrohuna sengit sapa man dalika mengkono ya tawasauna dalika mengkono ya tawasauna wala yabtuna ora padha nglairaken sapa man ra'yan ing bicara bisain dalam siwiji-wiji hadayah isu sing anyar teko apa sae. Bain hadasa mongko lamun anyar teko apa sae ijtihadu mongko ijtihad sapa man istimbati hukmihi dalam istimbat hukume se istimbat niku ya amri ngetokaken. Walidhalika lan krana arai mengkono lam yakunu yatawassauna fi takriril masaili wal ijabah ila akhirih. Kana ana apa ma barang yungkalu kang tenukil apa ma bari sahabat saking pira-pira gedhe-gedhening para sahabat minal fatwa saking fatwa iku qalilan wa kanulan ana
sapa ibaru sahabat iku yang tamiduna padha tetanggenan sapa ibaru sahabat bi fatwahu min dalam fatwane para sahabat. Istimbat pada masa sahabat-sahabat besar niku terbatas pada fatwa-fatwa yang difatwakan oleh orang yang ditanya tentang suatu kejadian atau peristiwa. Kalau pertanyaan itu datang pada sahabat Umar, ya sahabat Umar lah yang mengijtihadi suatu peristiwa. Kalau peristiwa itu ditanyakan kepada tertentu kepada orang-orang yang ditanya. Nah, para sahabat ini tidak meluaskan dalam penetapan masalah-masalah dan di dalam menjawabnya. Jadi kalau ditanya masalah itu, ya masalah itu yang dijawab. Bahkan mereka memang tidak senang dengan hal memperluas masalah ijtihad. Mereka itu tidak memunculkan pendapat tentang sesuatu sebelum sesuatu itu terjadi. Jadi ijtihad itu baru dilakukan kalau memang sudah ada masalah. Sudah ada masalah yang datang. Jika sudah ada masalah yang datang, maka mereka baru melakukan ijtihad untuk mengistimbatkan hukumnya, untuk bisa menggali hukumnya. Oleh karena itu, fatwa-fatwanya yang dinukil dari para sahabat-sahabat besar adalah sedikit. Itu sedikit. Ya karena memang dia mengijtihadi sesuatu yang memang kalau sudah terjadi. Beliau-beliau ini dalam melakukan fatwa selalu berpegang pada dua hal. Alawalu tekang awali ko alal Qur'ani ngatasé Qur'an. Lianau krana temesetune Qur'an iku asasuddin. Asase agama. Wa umdatul millati lan sakane agama. Bahkan ulan ana sapa para penggedene sahabat iku ya famunahu paham sapa kibaru sahabat ing Quran wadikan kale pertelo jalian kang bangete pertelo lianau krana tamasutune Quran iku pilisanihim kelawan bahasane kelawan bahasane kibari sahabat iku nuzilaten turunaken apa Al-Qur'an ma'ama sartane barang imtazu kang dadi beda sapa para gedhe-gedhene sahabat bi kelawan mamin marifati asbabi nuzuli saking ngawuri pira-pira sebab temurune Al-Qur'an walam yakun lan ora ana apa kelakuan walam yakun lan ora ana apa kelakuan ora ana iku takhola manjing fihi min dalem
gede-gedene para sahabat idzaka ing dalem tatkalane mengkono-mengkono temurune Quran sapa hadun wong siji min ghairil arabi saing saliyane wong Arab. Yang pertama yang sebagai sandaran di dalam berijtihad itu adalah Al-Quran. Ya karena Al-Quran itu merupakan asas pokok dalam agama, merupakan umdah saka gurune agama. Sehingga mereka para sahabat selalu memahaminya dengan jelas dan terang. Karena memang Al-Quran diturunkan dengan bahasa mereka. Sehingga mereka lebih mengetahui tentang uslub bahasanya. Terlebih mereka itu memang mengetahui asbab nuzulnya, asbab termurunnya wahyu. Yang kedua adalah sunnah. Asane utai kang kapimpine ku sunnatu Rasulillah sunah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad tafaqulan teman-teman mufakat sapa gede-gedening para sahabat ngalai bahaya ing atase anut sunnah mata dofaru dalam kapan-kapan merkoleh sapa para sahabat dia kelawan sunnah awasikulan kumantul sapa para sahabat man ing wong sutika kang beneraken sapa man riwayat ing riwayat sunnah bakana mongko nuli ana sapa Abu Bakar ana iku ida waradat ari kalane tumeka ngaling atas Abu Bakar apa hadisatun perkara kang anyar teka nadzara mongko ningali sapa Abu Bakar di kitabillah dalam kitab Allah ben wajada mongko lamun nemu sapa Abu Bakar bihi kelawan kitabillah hukmah ing hukume hadisah qadha mongko ngukumi sapa Abu Bakar bi kelawan kitabillah wa ilam yajid lan lamun ora nemu sapa Abu Bakar fi kitabillah dalam kitabullah nadzara mongko ningali sapa Abu Bakar fi sunnati Rasulillah dalam sunah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam Fa'in wajad moko lamun nemu sapa Abu Bakar ngendau ing dalem sandinge fa'in wujita moko lamun ten temu indau ing dalam sandinge Abu Bakar apa ma barang yakti mongko ngukumi sapa yakti mongko fa'in wujita mongko lamun den temu indau ing dalam sanding Abu Bakar apa ma barang yakti kang ngukumi sapa Kanjeng Nabi yakti kang ngukumi sapa Kanjeng Nabi bi kelawan ma qadha mongko ngukumi sapa Abu Bakar bi kelawan ma
Fa in a'yahu mongko lamun mayahaken apa hukum Sa'ala mongko takon sapa Abu Bakar anasai manusa. Bain ayau mongko lamun mayaken apa hukum ing Abu Bakar maksud. Sa'ala mongko takon sapa Abu Bakar anasai manusa hal alim tu monoto weruh sapa sira kabeh. Weruh yen ana Rasulullah temen setune utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku padha ngukumi sapa Rasulullah. Fihi dalam hukume perkara kang anyar teka biqadhain kelawan hukum parubama mongko ing dalem sak mangsane jumeneng ilahi maring Abu Bakar sapa kaum Fayaquluna mongko padha ngucap sapa kaum qadha ngukumi sapa Kanjeng Nabi fi dalam hukume perkara kang anyar teka bikada kelawan mengkene au kata utawa mengkene. Yang kedua yang dijadikan sebagai pegangan di dalam melakukan istiadatnya para sahabat-sahabat besar adalah sunnah. Mereka telah sepakat untuk mengikutinya kapan saja mereka mendapatkannya. Dan percaya kepada orang yang benar periwayatannya. Para sahabat besar itu kalau ada masalah-masalah baru kemudian tidak menemukan hukum dalam Al-Quran maka dia mencari dalam sunnah karena mereka sudah sepakat akan mengikuti sunnah kapan saja dan sangat mempercayainya dengan orang-orang yang memang di dalam meriwayatkan hadis itu benar, bertanggung jawab seperti kemarin, punya saksi yang kuat. Abu Bakar apabila dia mendapatkan pengaduan peristiwa, maka ia pertama melihat kitabullah. Jika ia mendapatkan dalam Al-Quran, mendapatkan hukumnya dalam Al-Quran, maka dia akan memutuskannya dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Jika tidak mendapatkan dalam Al-Quran, maka ia melihat dalam sunnah Rasulullah SAW. Itu yang dilakukan oleh sahabat Abu Bakar begitu. Jika di dalamnya ia mendapatkan apa yang untuk memutuskannya, maka ia memutuskan dengan sunnah, misalnya ditemukan dalam sunnah. Jika ia kesulitan, tidak mendapatkan, sudah dicari dalam sunnah, ia tidak menemukan, dan juga tidak ada orang yang memberikan, meriwayatkan sunnah Rasul juga tidak ada yang sebagai pegangannya, sehingga dia kesusahan. Maka ia tanya kepada sahabat-sahabat lain, pada manusia. Barangkali ada orang-orang yang sahabat-sahabat lain yang tahu tentang fatwa-fatwa Rasul atau pernah mengalami melihat Rasulullah memutuskan suatu masalah yang sama dengan itu. Para sahabatnya akan mengambil ketetapan hukum yang pernah dijadikan oleh Rasulullah untuk memutuskan satu masalah yang sama. Maka sering orang-orang itu berdiri di hadapan sahabat Abu Bakar, ditanyakan tentang masalah itu. Kalau memang ada yang tahu sahabat-sahabat lain, maka dia akan menjelaskan bahwa Rasulullah pernah memutuskan masalah begini dan keputusannya begini.
Jadi itu sangat hati-hati para sahabat-sahabat besar itu, sangatlah berhati-hati di dalam memutuskan segala perkara yang timbul pada saat itu. Jadi pertama akan mencari di Al-Quran, kalau dia tidak menemukan mencari di Sunnah, kalau dia tidak menemukan juga dia juga akan bertanya-tanya kepada sahabat-sahabat lain, barangkali ada yang pernah melihat Rasulullah memutuskan satu masalah yang seperti masalah yang sedang terjadi dengan hukum yang seperti apa. Sering para sahabat itu minta masukan dari para sahabat-sahabat lain, para sahabat-sahabat besar ini maksudnya, sering minta masukan dari sahabat-sahabat lain tentang masalah keputusan hukum. Ya, tentu masukan ini masukan untuk memberitahu tentang sudah pernah tahukah atau sudah pernah melihatkah apa yang dikerjakan Rasulullah dalam memutuskan masalah seperti yang sedang dihadapi. Wa kana lanono sapa Umar iku ya ngaluwa gawe sapa Umar dalika mengkono-kono perkara kang den dalika mengkono-kono fa'alahu Abu Bakar ngoten mawon itu malah kepenak. Dalika mengkono-kono fa'alahu Abu Bakar ngoten. Artinya sahabat Umar juga melakukan yang sama seperti Abu Bakar. Fa'in a'yahu mongko lamun mayahaken ing Umar apa ayat cita yen to nemu sapa Umar dalika mengkono-kono hukume perkara kang anyar teka. Fil kitabin dalam kitab sunah lan sunah. Salam mengotakon sapa Umar hal kana ana tono sapa Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar iku kodong hukumin sapa sahabat Abu Bakar. Fi dalam hukume perkara kang anyar teka bikodoin kelawan hukum atau kelawan keputusan sami mawon kodok keputusan hukum. Baik kana mongko lamun ana niku li Abi Bakrin kadue Abu Bakar apa qadaun putusan hukum ya qadha mongko ngumi sapa sahabat Umar bi kelawan qadha ilam yubayyin lamonora Bartelo lau kadhe Umar apa khilafuhu sulayane qadha wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono Umar kana ana sapa Utsman wa Ali lan Ali radhiyallahu Jami'an halis kabehane ma'ama sartane barang kotamna kang wis dinginaken sapa ingsun hati saking hati-hati. Fil qabulin dalam nerima qadha, dalam nerima qadha, nerima keputusan hukum. Jadi yang dilakukan oleh sahabat Umar juga demikian. Jika beliau tidak menemukan sesuatu dalam Al-Quran, keputusan dalam Al-Quran dan sunnah Rasul, maka beliau akan bertanya kepada sahabat-sahabat lain, apakah Abu Bakar Siddiq pernah memutuskan hal yang sama dengan suatu keputusan? Karena sahabat Umar ini khalifah setelah Abu Bakar, maka sahabat Umar juga mencari barangkali khalifah yang terdahulu yaitu Abu Bakar punya keputusan hukum
Jadi kecuali Quran, sunnah, lalu mencari juga keputusan hukum yang pernah diambil oleh sahabat Abu Bakar. Fa in kana li Abi Bakrin qada'un qadabi. Jika Abu Bakar telah mempunyai keputusan, maka ia memutuskan maka Umar itu maksudnya memutuskan dengan keputusan itu. Memutuskan dengan keputusan itu diikuti artinya. Jika nyata tidak ada perbedaan. Artinya jika permasalahan yang ada sekarang yang dihadapi oleh sahabat Umar itu memang tidak ada perbedaannya dengan permasalahan yang ada pada Abu Bakar. Maka keputusannya sama dengan yang diambil oleh Abu Bakar Siddiq. Demikian juga sahabat-sahabat setelah Umar, itu ada Utsman, ada Ali, itu juga mengikuti metode yang sama. Ketika terdapat satu masalah yang diadukan kepadanya, mencari di Al-Quran, As-Sunnah, kemudian pendapatnya Abu Bakar, kalau sahabat Utsman ya mencari lagi pendapatnya Umar. Jadi barangkali pendapatnya sahabat-sahabat yang terdahulu itu ada ya, dalam masalah yang sama. Itu semua dilakukan ya tentu disertai dengan kehati-hatian dalam menerimanya. Kehati-hatian itu ya tidak sembarangan asal wong dipercaya, itu asal ada wong ngomong begini dulu sahabat Umar misalnya atau dulu sahabat Abu Bakar, ya tidak asal orang diterima pendapatnya, tentu ya dengan kehati-hatian yang ekstra. Orang itu memang benar-benar bisa dipercaya apa tidak di dalam memberikan kabar kepada para sahabat. Wakanat lan ono apa kelakuan. Iku taridu tumeka apa? Iku taridu tumeka ala sahabat ing atase sahabat. Apa aqdiyatun biro-biro hukum-hukuman. La yarawna kang ora padha ningali sapa sahabat kuwi dalam aqdiyan nason ing nas. Min kitabin saing kitab wa sunnatin utawa sunnah. Wa idza kalanin dalem tatkalane mengkono-mengkono la ya rauna fi anasami kitabin aw sunnatin kanono sapa sahabat niku yaljauna padha ngungsi sapa sahabat ilal qiyasi maring qiyas bakanu lan ono sapa sahabat niku yu'abbiruna padha ngibarataken padha nembungaken sapa sahabat nganu saking qiyas birra'yi kelawan ra'yun kelawan bicara kadalika kaya mengkono-mengkono yal jauna kanono niku ya ngalu agawe kanono apa kelakuan niku ya ngalu agawe sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Di dalam yajid nalikane orang nemu sapa Abu Bakar fil kitab dalam kitab nasoning nas wala inda nasilon dalam sading yang menungso sunatan ing sunnah wa innahu mangota musna Abu Bakar iku kana ana sapa Abu Bakar niku yajma ngumpulaken sapa Abu Bakaran nase menungso wa yastasyiruhum lan musyawarah amri musyawarah sapa Abu Bakar ing annas Faidas tamanga mongko ari kalane
mufakat apa ra'yuhum bicarane annas ala sain ngatas wiji-wiji. Qadha mongko ngukumi sapa Abu Bakar bi kelawan sain. Bi kelawan sain. Maka dari kalan kaya mengkono-mengkono ya jema'un nasa. Kana ana sapa Umar iku ya malu gawe sapa Umar. Walamma wala lan ing dalem samangsane dadekaken penguasa atau dadekaken apa pemerintahan, dadekaken penguasa. Sapa Umar surehan ing sureh. Qadha al-Kufati ing ngukumi tanah Kufah. Kala mongko ngendika sapa Umar la Umar ing sureh. Undur ningalono sira maing barang tabaya. Ya tabayanu kang pertelo apa. Ya tabayanu kang pertelo apa malaka kadhe sira fi kitabillah ing dalam kitab Allah. Fala tas'al mongko aja takon sapa sira anu saking makatane wong suci. Wa mautai barang lam ya tabayan kang ora pertelo apa malaka kadhe sira. Fatabi mongko anuta sira fi dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamautai barang lam yatabayan kang ora pertelo apa malaka kedua sira sunatin dalam sunat. Fastahid mongko istihada sapa sira fihi dalem ma piraika kelawan wicara ira. Wa kataba lan kirim layang sapa Umar ila Abi Musa maring Abi Musa al-Asy'ari. Ya kulo hale ngendika sapa Umar al-qadha utawi mutusi hukum iku faridatun. Iku faridatun pesten muhkamatun kang saking Quran au sunatun utawa iku faridatun pesten nggih, iku faridatun pesten. Pesten maksudnya pesten saking Quran, muhkamatun kang den kukuaken. Sunatun utawi sunat mutabangatun kang den. Sumaka lan uli ngendika sapa Umar. Al-fahma nemen-nemen ana sira ing maham bima ing dalem barang laja kang dadi mampang apa ma fisodrika ing dalem dada ira mimma saing barang lesa kang ora ana apa marane kuwi kitab ing dalem kitab wala sunnatin ora ing dalem sunnah. I'rif perwa sapa sira al asbah ing pira-pira serupaning perkara al amsalalan tegese pira-pira padane wakis lan madang sapa sira al umur ing pira-pira perkara ing dalikan dalem nalika mengkono talaj aja wasuila lan den takoni sapa Abdullah bin Mas'ud anil mufawwidah anil mufawwidati saking wadon kang masrahaken awake. Bangkala mongko nuli ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud aku lu ngucap sapa ingsun biha ing dalem mufawwidah birai kelawan wicara ingsun. Fa yakun mongko lamun ana apa ya ana iku sawaban bener ya faminallah mongko saking Allah.
Wa iyakun lan lamonono para yen iku khotoan luput. Ya famini mongko saking sun wa minasyaitonil lan saking setan. Wallahu ta'ala wa rasulul lan utusane Allah. Minu saking ro'i kubariun wong kang lebaran. Wasala lan takon sapa Abdullah bin Abbas takon Zaid bin Sabit ing Zaid bin Sabit. Afi kitabillah nota iku tetep ing dalam kitabullah sulusu mau tawi sapertolone barang. Bagi kang tetep apa mafakola moko ngendika sapa Zaid ana utawi ingsun iku aku ngucap sapa ingsun. Pira kelawan wicara ingsun. Wa anta utawi sira iku takulu ngucap sapa sira pira jika kelawan wicara ira. Wa an Umar lan saking sahabat Umar apa anu temu Umar kula kia tetemu sapa Umar julane wong lanang. Faqala mau ngendika sapa Umar. Ma ing apa suwi-wiji sonak tak gawe sapa sira. Kala ngucap sapa rajul qadha ngukumi sapa aliun ali. Wa Zaidun lan Zaid bikata kelawan mangkene. Kala ngendika sapa Umar lau kuntu. Lamun ana sapa ingsun iku arudu kambale akan sapa ingsun ing sira ila kitabillah maring kitab Allah au ila sunati nabi utawa maring sunate nabine Allah. Sallallahu alaihi wasallam la fa'altu mongko yekti nglakoni sapa ingsun walakin nilan tetapina ingsun iku arudu kambale akan sapa ingsun sira ila ra'i maring wicara ingsun wa ra'yu tawi wicara iku mustarikun iku mustarakun mau dan sekuthaken. Falam yungkot mongkora den rusak apa ma barang kala kang ngendika sapa ngaliyun ngali. Wa Zaidun lan Zaid. Wa kanat taritu ala sahaba aktiyatun. Jadi telah sampai pada para sahabat keputusan-keputusan yang la yarawna fi anason min kitabin aw sunatin yang mereka tidak melihat nas dari Al-Qur'an ataupun dari sunnah. Nah, ketika itu mereka berlindung kepada qiyas dan mereka menganggapnya suatu pendapat. Kalau datang kepada para sahabat-sahabat itu sudah ada keputusan-keputusan yang tidak ada nas dalam Quran maupun hadis, maka kemudian yang dipakai sebagai pegangannya adalah qiyas. Dan yang demikian itu dilakukan oleh sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Jika beliau tidak menemukan nas dalam Al-Quran dan juga dalam hadis. Sesungguhnya Abu Bakar itu mengumpulkan manusia dan bermusyawarah dengan mereka. Jadi sering Abu Bakar itu kalau tidak menemukan landasan hukum dalam Quran hadis, kemudian mereka mengumpulkan orang-orang untuk bermusyawarah.
apabila faidat stama'a ra'yuhum ala syai'in qadha bihi, apabila pendapat mereka sepakat atas sesuatu maka beliau memutuskan dengan kesepakatan itu. Wa kadzalika kana Umar yaf'alu walama wala Suraihan qadha al-Kufah. Begitu juga yang dilakukan oleh sahabat Umar ketika beliau mengangkat Suraih sebagai hakim atau qadhi di tanah Kufah. Beliau juga berkata kepada Suraih, undur ma yatabayyanu laka fi kitabillah fala tas'al anhu ahadan. Lihatlah apa yang sudah jelas bagimu dalam Al-Qur'an dan janganlah kamu tanyakan kepada seorang pun. Jadi kalau apa yang sudah ada dalam Al-Qur'an sudah putuskan dengan apa adanya. Tidak usah bertanya pada orang lain. Wa ma lam yatabayyan lahu fattabi' fi sunnat Rasulullah. Apa saja yang belum jelas atau tidak jelas di dalam Al-Qur'an, maka dalam masalah itu diperintahkan untuk mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma lam yatabayyan laka fi sunnah fastahid fihi bi. Dan jika di sunnah juga tidak jelas, maka diperintahkan untuk beristihad. Surah itu untuk beristihad. Wa kataba ila Abi Musa al-Asy'ari. Umar pernah mengirim surat kepada Abu Musa al-Asy'ari. Yaqulu al-qadhu faridatun muhkamatun aw sunnatun muttaba'atun. Isi suratnya adalah keputusan itu merupakan ketentuan yang telah ditetapkan atau sunnah yang diikuti. Kemudian sahabat Umar berkata, pemahaman-pemahaman dalam hal yang ragu di dalam hatimu tentang hal-hal yang tidak ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi sahabat Abu Bakar berkata, pemahaman-pemahaman sahabat Umar yang dimaksud. Pemahaman-pemahaman dalam hal yang ragu dalam hatimu tentang hal-hal yang tidak ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Supaya sungguh-sungguh ya artinya, sungguh-sungguh dalam menggali masalah yang timbul jika tidak menemukan dasar yang ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi menggali keputusan hukumnya dengan sungguh-sungguh, dipahami betul. Ya, pahami. Abdullah wasu'ila Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud pernah ditanya tentang masalah mufawwidah itu. Beliau berkata dalam hal itu, saya jawab dengan pendapat. Jika benar maka itu dari Allah, dan jika keliru maka dari hatiku sendiri atau dariku sendiri atau dari setan. Allah dan Rasulnya tidak ada campur tangan, tidak ada sangkut pautnya dengan pendapat. Jadi para sahabat-sahabat itu ketika mengeluarkan pendapat, selalu menisbatkan pendapat itu pada dirinya. Kalau benar ya dari Allah.
dan Rasulnya. Jadi kalau salah itu ya kesalahan murni dariku. Selalu begitu. Selalu begitu. Karena ini adalah pendapat Rokyun Wicoron. Seperti sahabat Umar, tadi Abdullah bin Mas'ud juga begitu. Mengatakan ini adalah pendapat jika benar ya. Pendapat ini faminallah, tapi jika salah ini ya dari kesalahanku sendiri atau dari setan. Allah dan Rasulnya tidak ada campur tangan di dalam pendapatku ini. Abdullah bin Abbas bertanya kepada Zaid bin Sabit, juga Zaid bin Sabit mengatakan, aku menjawab dengan pendapat. Kamu menjawab dengan pendapat. Dan seterusnya begitu. Artinya para sahabat-sahabat dahulu dalam memutuskan satu masalah sudah ada yang namanya ijtihad di masa itu. Namun ijtihad itu dilakukan ya tentu setelah beliau itu tidak menemukan sama sekali pegangan atau dasar hukum yang ada dalam Al-Quran maupun dalam As-Sunnah. Toh demikian beliau tetap mengatakan bahwa ini adalah pendapatku. Jika salah ya kesalahan murni dariku, tidak ada campur tangan atau tidak ada campur tangan Allah dan utusannya. Sehingga tidak membawa-bawa Allah dan Rasulnya di dalam pendapat beliau. Nah, inilah tentang masalah ijtihad pada masa, sebagian penjelasan tentang masalah ijtihad di masa para sahabat-sahabat besar. Wa ma qaulihim wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ya kana wa ta'ala. Astagfirullah.